Tur hende tin un soño, òf mas. Pero kua nan ta? Kon e persona aki ta trahando riba nan? I kon nos por yud'é pa e por realisá esakinan? Soño ta duna kontesta. Den e episodio aki nos ta papia ku. Stannet Gulu. Stannet tin bintiun aña i ta trahando. Gulu ke bira un pilot komersial. Basá mas di su soño nos a bai top'é na Donkey Beach i el a splika entre otro kon bin el a skohe pa sierto kontesta na kuminsamentu. Fásil òf pòrnada? Fásil. Riku òf felis? Felis. Shelu òf laman? Shelu. Sí. Fásil òf pòrnada, bo bisa bo rati bo gusta fásil, no? Korekto, sí. Kon bin? Fásil, ya. Depende den ki tipo di sentido e ta, pero ami normalmente mi no gusta nada por nada, pero tog ya un tiki fácil si. Awor e manera ku abo ta interpret'é fácil òf por nada, kiko bo por ta spesífiko kiko abo lo interpretá esaki? Ya, den manera di traha. Ku mi por haña mas fásil por ta den kualke situashon pa tra mas fásil mi ta bai pero no por nada si no no ke nada regalá ni nada. Por ehempel bo deskribí manera un situashon den trabou ku e fásil ta bin ariba? Bon ya. Pasobra ki bo ta hasi pa trabou na e momentonan aki? Pa trabou mi ta na DVDVR awor aki. Mi ta bezig ku check-in na Bali, plus mi ta yuda na rato rato na bagasje. Esei ta mi trabou awor aki, tanten mi ta bezig ku e skol di piloto tambe. Anto kiko bo a bisa si bo mester a skohe entre bo a bisa bo ta skohe pa fásil i no por nada? Kiko a pasa por ehèmpel den bo trabou ku ta ku bo a skohe pa fásil? Ku ta konkreto. Skohe pa fásil. Òf gewoon en general den bida. Kisas general den bida. Mi ta sa mester a kambia den difísil. Sí, sí, sí. Pero awor bo skohe tambe por ehèmpel shelu. Toch? Correcto, En bes di sí. laman. Sí, Kon correcto. bin? Shelu, mi escoge den sentido di e parti di shelu mi ta bula mas tantu, ke anto e parti di laman mi ta mas tantu den mi ke mi riba bote keseinan, chill, kas tur weekend keseinan. Pero ya, den mi kaso mi ta scoge pa bula den laira mas tantu ku na laman. Ke men esei ta dos di mi hobbynan tambe. Laman, pasobra por ehempel laman, kiko bo ta sirbi laman? Laman mas tantu nos ta bai ku boto ku un na Klein Bonaire, landa keseinan, yen amigu, eseinan nos ta hasi. Anto den shelu di mes ta esei ta un di bo soñonan ku bo ta trahando riba dje? Korekto, Ku nos ta si. bai elaborá riba dje? Si, korekto, si. Si. Oke. Mi tin un meta den bida, mi tin un rason pa biba. Mi tin un soño, bo tin un soño, nos tur, hey, tin nos soñonan. Tavares Cooling y Tavares Refri Parts BV. Awendia ta haci hopi calor y un airco awendia no ta un luho, sino un necesidad. Bo tin cu tuma contacto cu Ramon di Tavares Cooling y Tavares Refri Parts BV. Nan tin tur cos pa service bo airco di cas of di compania, manera run capacitators, fan blades pa compressor, tang pa corta pipa y hasta nan tin service parts pa bo airco di auto. Nan ta service bo frigidel y bo wasmachine tambe. Y awor nan tin nan mes liña di airco. Tavares Cooling. Yama Ramon awe mes pa bo airco nobo nobo di Tavares Cooling na shete ocho seis, trinta i ocho sero unu of shete sero unu, trinta i ocho sero unu of bishita nan na Kaya Zaire binti sinku patras di Jossy Boekhoudt Ballpark. Yama Ramon di Tavares Cooling y Tavares Refi Parts BV. Fundashon Wega di Number Boneiru ta introdusí su app nobo nobo. Subi App Store di iPhone i tambe Play Store di Android, search e app di Fundashon Wega di Number Boneiru i download esaki i ta kla! Tur dia bo ta haña e numbernan ganador i tambe di dianan anterior. Pues, no worry, bo por tin Fundashon Wega di Number Boneiru tur ora di dia ku bo. Hey Pumpi! Bo ta ki shapmento? Ha? Pumpi, Pumpi, trankil, mi ta bel bo bek. Ah, ta mi no tin nada ku tampoko. No! Pumpi, ke a pasa tarheta di kredito? Si mi shenal te ainda. Boso no kòrda pasa esei? Swipe e karchi atrobe, Pumpi. Pa miren, I love you, I love you. Hasi bo transakshonnan bankario den bo mes tempu sin bishita banko. Flamingo TV mas ku 30 aña kaba dunando bo e servisio di cable, box digital i internet ku speed haltu. Flamingo TV kier a korda bo pa bo paga bo kuenta promé ku dia 12 i haña e chèns pa bo spin e wil den e tremendo game show Ban P'e! Sta net un rato ei pa bisa ku bo ta skohe pa felis, no riku. Korekto. Felis, ya. Ora bo ta felis, pa mi felis ta mas mihó ku riku paso ya pa mi ora bo ta riku tòg bo no ta felis, pa mi ta haña. Splika mas ki bo ke men ke si. Bon ya, den e parti di riku bo ta keda ku, ami ta haña ku bo ta keda ku mas hende riba bo komo preshon ku ora bo ta kon felis. Anto paso bo ke men bo tin mas responsabilidat? Korekto, den e parti nei si, sigur. Bo wak bo kaya? Si, eseinan ta e kosnan den mundu djawo tambe bo tin ku wak bo. Pero ora bo ta felis tambe e ta mesun mundu ku ta keda den dje? Ya, pero no e parti ku bo ta ku hende ta wak bo manera hende riku keseinan. Tur hende ta wak bo kon manera normal, manera tur otro hende. Kiko felisidat ta pa bo? Felisidat basta, ya, pa ami ora mi tin mi kosnan ku mi por hasi manera mi ke òf e kosnan ku ta hasi mi kontentu keseinan. No nada di mas tampoko keseinan. Ki ta hasi bo kontentu? Kontentu den mi parti ta bulament di avion ta unu, anto ku manera mi bisa awor ei e parti di laman tambe. Mayoria weekend nos ta riba laman basila, kita stress, keseinan. Bo ta piska tambe? Piskamentu y rato rato, pero ora nos ta riba laman ta gewoon chill, keseinan, landamentu, nada ku piskamentu asina. Awor ban sinta kinan un rato, sigui elabora riba un ke otro. Ok, Stanet, ki bo soño of soñonan ta? Mi soñonan ta, of laga bisa soño ta pa mi bira piloot, cual mi ta bezig cu nera awoki. Esey no ta un soño dje awoki, pero e ta un soño di laga bisa for di mi dos pa tres aña. Normalmente mi no tabata mane por a mira avion ku wou mi ta sali mane bira loko asina, anto mi mes lo a ke mayoria bia mi mama ku mi tata mes lo pasa ku mi banda ku airport pa mi djis wak avion pa mi ta kontentu eseinan. Anto na mi edat di sinku aña mi tata kuma un simulator pa mi, mi a keda train riba dje train riba dje pero e tempu ei mi no tabata sa masha kos pa mi por a sigui. Anto ya despues di tempu na mi diesinku aña mi ta kòrda mi tin un amigu piloto awor aki, el a bisa mi dikon bo no ta bai join Falke Aviation. Na mi diesinku aña mi a twijfel un tiki pa mi bai pero despues e e smak a bin na mi diesocho aña ku mi a hasi un vuelo di Boneiru pa Kòrsou ku mi primo. Anto e ora ei mi a haña mas smak pa drenta e. Mi a pa hasi e soño realidad. Anto mi a join Falky Aviation na januari 2017. Einan mi a cuminsa hasi vuelonan, mi tabata bula dos bia pa luna, despues mi a bai ground school. Anto na januari 2018 mi a hasi mi prome solo flight cual tabata riba Boneiru mes. Ku mi instructor Erwin Gosepa. Awor bo ta mencionando hopi terminologia ban bisa di aviacion. Prome ku nos sigui ke esei patras di nos nos ta scucha un zonido. Bo sa ki sort di avion esei lo ta? Correcto. Esei ta un Fokker 50 di Insel Air. Kon asina bo por sa algo asina? Ya, mayoria kimen tur avion tin nan nomber. Anto Den sentido bo ta rekonosé nan su motor? Sí, korekto. Esei mi ta rekonosé mesora ku ta Insel Air. Òf ya ku ta un Fokker, pero normalmente na den ABC ora ki ta Insel Air so ta usa Fokker 50 kimen di bo ta haña sa mesora ku ta Insel Air. Anto esei na kon bo ta rekonosé algo asina? E style ku e avion ta. E style ku e avion ta. Pero awor ki bo no a mira el e mes, bo no sa mes ta kua avion. Kon bin? E sonido, e sonido mi ta tende. Dor ku mi ta traha na airport tambe, mi ta tende sonido tur dia. Mi sa djaleu ku ta un Fokker 50. Anto kon kon e sonido, kon otro sonido ki ta kompará ku por ehèmpel otro avionnan? Bon ya, avionnan mas chikitu si ta ku mi tende djaleu asina aki por ta tin un verschil. Pero ku ta Fokker 50 òf un Britten Norman kual ta esun ku Divi Divi ta usando mi ta haña sa mesora kon e ta ser. Awor tin mas avion tambe ta bin Boneiru òf kompania di aviashon por ehèmpel fo'i Merka. Korekto, si. Eseinan su sonidonan tambe ta nèt otro fo'i por ehèmpel esun di e Fokker? Si. I tin di nan ta tin otro sonido si, si. Ok, nos a desvia un ratu. E pregunta tabata, bo ta usando hopi terminologia di aviashon. Bo a bisa ku na 2017 ku mi tin ra ku bo a hasi ground, algu di ground? Si, mi a kuminsá ku e ground school na sèptèmber 2017, pero Ke esei ta ground school? Ground school ke men di e nan bo ta haña e parti di teoria keseinan. Anto despues nan ta bo tin ku pasa dos eksamen kual ta air law exam anto ku communication exam anto plus bo tin ku hasi chekeo na dokter kual ta medical exam. Ok laga nos focus un rato riba e skol e skol di A te ku Z lo nos ke sa. Bo ta haña teoria. Kiko asina bo ta hasi haña spesífiko? Kiko tur bo mester siña? Kiko tur bo mester sa? Den e parti teoria, den e parti di private pilot bo mester siña kon ta komuniká ku toren, eseinan anto. So kon bo tin ki komuniká ku toren? Tin diferente manera pa komuniká ku toren. Ke no ta manera ku bo ta pensa manera yes ku no eseinan. Ke men tin hopi diferente kos ta kambia anto. Kiko asina spesífiko? Bo ta usa kódigo òf nòmbernan? Manera ku bo no a komprendé algu, no por bisa manera repeat den aviashon. Bo tin ku bisa kon say again. Say again. Si, esei ta e regla. Bo no por bisa repeat ni nada. Dikon no bo por bisa repeat? Esei ta e regla di aviashon. Bo bisa say again keseinan. Tin diferente kos ku ta ègt regla. Kiko mas bo por splika di e skol? Bo menshoná tambe private. Private, ya. Private ta e promé parti di aviashon. Private pilot, ora bo ta private pilot bo por bula avion privá nan so. Tur hende tin ki kuminsá ku private? Korekto. Bo ta kuminsá na private pilot, despues bo ta bai e siguiente stap kual ta instrument. Cual ta e parti cu bo por bula anochi. Anto despues di esey bo por sigui pa commercial pilot cual ta e parti di avionnan comercial manera companianan manera Insel Air, DVDV, Aruba Airlines keseynan. Awor bo bisa cu tin e private bo no por bula anochi? Bo por bula anochi cu e private pero bo mester haci instrument prome. Instrument prome. Ke men ku bo hasi e private pilot so bo no por bula anochi. Anto instrument, ora mi tende instrument mi ta pensa riba chapi ku No, no, no. maraka ku cosa ta ke No, instrumentnan ta e partinan di avion. E partinan di avion? Si, korekto. Manera e terkor, eseinan, altimeter, tur eseinan. Bo ke men e aparatonan, e stuur. Korekto. Si. Kiko e koe gasolin? So anochi mas o menos ta bo tin ku focus mas riba e instrumentnan wak kuantu pia altu bo ta bula, kon bo speed ta ku tur eseinan. So bo no por bula kon ku ta anochi no por tin so tin parti di islanan ku tin seru ku eseinan bo mester sa kon altu bo ta bula. Ke anochi e parti di instrument ta hopi importante. Pero souiso tur hende mester hasi instrument tambe. I si bo ke sigui pa bula anochi bo mester hasi e parti di instrument. So tin tin piloot ku a keda pareu di private pilot kual ta avion priva bo por bula den dia ke men pareu di seis or djatardi ke men ku seis or djatardi bati bo no por bula mas. Pero ora ei Divi Divi tabata tin a hasi private so e ora ei pasobra nan tabata bula anochi un temporada. Mayoria piloot ta hasi te ku ken private pilot, commercial plus instrument tambe si. So tin bia bo ta haña bo ku delay tambe e vuelonan por kai un tiki mas lat ku normal. Anto bo soño pa bisa awor ku bo ta hasi private bo ta pensa pa sigui tambe? Korekto, ora mi kaba ku mi private mi ta pensa pa sigui instrumento anto despues e parti di commercial pilot. Kiko asina bo ta haña leuk di loke bo a siña te ainda? Loke mi a siña pa ami tur kos ta leuk en parti di ya kon bo ta mira e isla djariba, e parti kon bo ta baha e avion tambe. Tur parti tin nan parti leuk nan den dje. I kiko bo ta haña ménos leuk? Ménos leuk? Bon ya e parti di bientu duru òf ora tin mal tempu keseinan ku nos no por bula den dje. Pasobra komo san komo piloot òf abo tambe ta siña pa anda ku esaki? Den e e ke men pa come ke men pa wak e tempu malu? E tempu malu manera bo bisa ku nan menos leuk. Normalmente prome ku nos bula nos ta subi check riba internet kon e weer ta, kon e tempu ta na otro isla manera si ta Kòrsou nos ta bayendo nos ta wak kon e tempu ta banda di Kòrsou prome ku no prome ku nos sali. Pero den bosan Opleiding m'a bisa den boso estudio komo piloto, kon boso ta train riba esaki spesifiko, konkreto? Pa bai anda ku mal tempu ke asina. Esei Boso tin manera un simulator por ehempel? Korekto, esei tambe nos ta check plus internet tambe ta yuda bo hopi. Tin un site spesial pa bo subi wak e wer, kon e wer ta. Plus den buki ke esei tambe nos por siña mas. Tokante e weer promé ku nos take off. Bo a splika bo rato ei basta tambe kon bo ta trahando riba bo soño. Bo ta trahando tur dia, dia i dia. Awor ki mas spesífiko, kiko mas bo ta hasi pa su? Un estudio asina basta karu. Korekto, e ta kosta hopi sèn. Ya, pa pa ku bo ke sigui den e parti di piloto bo mester spaar sigur esei ta hopi importante. Si. Pero kon abo ta hasi finansiá esaki tur? Ya, es pa hasi esei mi mayornan ta yuda mi ku pago di e e e aviashon plus mi mes tambe ta traha pa paga mi estudio pa mi sigui. Paso kon mi tin ki mira e es un estudio asina e ta parti anochi, den dia of kon? E estudio e ground school serka nos, serka Falk Aviation nos tabata hasi anochi. Di men di seis or pa ocho or e ground school tabata anto e parti di practico si nos tabata bula den dia. Pa private part, pa private pilot ta den dia. E parti practico cuanto bia pa siman? Practico ta depende na bo mes, ki dia bo ke practica. Bo ta yama e instructor, bis'e tal tal dia bo ke bula, anto e ta willing pa yuda. Anto e, mi sa con con bo tin ke mir'el, bo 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 ta aña, e ta dura luna? E parti di práktika ta bai dependé kon lia bo mes hasié. Den mi kaso mi a bai mi hasi mi solo flight ku diestres ora, pero tin ta hasié ku mas tiki ora, tin ke hasié ku mas tantu ora. Ke men dependé kon lia bo mes kapta e parti di aviashon. Pasobra kua materianan di skol Prome ku esaki boso a bai Scholengemeenschap Bonaire. Korekto. Kua materia ta bon pa bo tin bon pa bo por bira piloot? Den e parti di piloot wiskunde ta un sigur, anto ku ingles tambe ta algu hopi importante paso aviashon ta ingles so. Anto den e parti di piloot bo mester por lesa. i skibi plus komprendé ingles bon. Anto kon esei a bai ku bo? Esei ku mi el a bai hopi bon. Mi tabata tin problema ku esei si. Bo a bisa for di chikitu bo ta mira ku bo bira piloot kaba. Kon bo a traha riba esaki na skol, na Schoolgemeenschap Bonaire? Na Schoolgemeenschap Bonaire pa bisa den e parti di piloot mi no a ke men volge na skol ke men na SGB. No, mi ke ke men ni paso si bo tin un soño bo sa ku hey pa piloot mi mi mester ta bon den wiskunde, den ingles por ehempel. Kon otro bo mester prepara bo mes durante di bo periodo prome ku bo bira piloot pa bo ta bon den dje na Schola Gemeenschap Bonaire? Pa mi bisa manera ku esta ora mi a yega SGB ke men prome ke sei e soño di piloot ta mane hala un banda un tiki. Kon bin? Mi no por bisa dikon pero ora mi a yega ke men ora mi tabata den mi zesde klas pa bayendo SGB mi a skohe pa bai hasi e parti di elektro ke men parti di koriente anto einan e soño mane tòg bai un tiki leu pero ora mi a kaba ku SGB mi a bin bek riba e soño ke men mi a haña un smak tòg dor di mi amigunan tambe ku tabata den e E skol promé ku mi. Anto di nan tambe mi ta mira kon nan ta bayendo, mi ta puntra nan kon e lèsnan ta, keseinan. Anto di nan mi haña mas gana pa mi drenta bèk komo pilot. Pasobra kua skol básiko bo a hasi promé? Skol básiko tabata na. Na Colegio San Luis Beltrán mi a bai, na Rincon. Esei tambe ta e potret ku bo a manda pa nos, ku bo ta riba ku bo uniform? Si, ta korekto, si. Manera blou asina to? Esei tabata hopi prome ke men e tempu ei e skol tabata yama Arco Iris, ke men despues tur kos a kambia. Anto despues ki richting bo bai na SGB? Na SGB tabata elektro, elektro mi hasi na SGB. Pero na VMBO e ora ei? Korekto. Sí. Anto esei ba pasa, anto despues djesei, despues VMBO ba stop totalmente, ba cuminsa cu. Cu, cu despues VMBO sí. Bo no a bay MBO por ehempel? Mi a bay MBO sí un aña, anto despues. Ki ba haci? Despues MBO mi a bay haci tambe electro tambe, anto den ke mi a bay mas den parti electro, anto despues djei nan sí mi bay direct na Falke Aviation. Awor e electro basi, esaki a yuda bo ku algo pa awor aki ku bo ta hasiendo aviation? Pasobra nan tambe tin e instrumentsnan to? Bon ya mi no ta haña masha kos kompara asi no, pero. Den ki sentido? Pero e parti di electro ya awor aki, awor aki mi ta bezig ku mi tata di mi, mi tata tambe ta electrician i men Tòg i no ta algu ku a sali for mi ke men mi ta yuda mi tata ratu ratu ku su kosnan di asento. Tòg mi ta keda den praktika ku e parti di alèrt. Òf nan mester pregunta asina aki, di mes komo pilot bo no mester sa sierto kosnan tambe dje avion pa bo por kontrolá? Korekto, bo tin ku hasi basta. Bo tin ku hasi bo pre-flight promé ku bo bula. Ke men bo tin ku chèk ku sietanan ta na òrdu, ku tur tayer ta bon. Ke alanan ta move, ke men e aileronnan ta move, ke yoke, ke men e stuur, tur kos ta move bon. Ke men bo tin ku check tur kos prome ku bo hasi bo vuelo. Ambo, ke men pasobra mi ke purba hasi un komparashon ku outo i avion. Korekto, Ke men bo mester ta gewoon un stuurdor pero bo no mester ta e mekaniko. No, pero e ta ya. E parti di avion pa bo hasi bo pre-flight ta meskos ku na kas ku ora bo tin un outo tambe. Prome ku bo sali kas bo ta chèk e zeta, chèk wak ku tur lus di brek ta traha ku tur esei ta meskos ku na avion tambe. Bo soño no? Bo. Ta sinti manera falta pa ayuda por ehempel pa bo por realisa esaki of sigui traha riba esaki? Den e parti di ayudo mi tin mi amigunan cual ta piloot caba ki men mayoria piloot di Boneiru cu Corsou cu plus Aruba mi ta bon cune to di nan tambe mi ta tende Kiko tur nan a hasi ke men pa mi tambe sa den kiko mi ta bai ñami kesei nan. Mane hopi di nan a bai Merka kaba pa nan hasi nan lisensia. Ami ainda mi no a bai, mi ta trahando riba dje pero. Di nan mi ta tende mane kon e bulamentu na Merka ta. Di mes e ta hopi otro kompará ku Boneiru. Kon otro? Ya, na Boneiru ora nos ta train, laga bisa ku mi ta train awor ki por ta ta mi so ta riba Boneiru ta bula. Ke men no tin e tráfiko drùk laga bisa, pero na Merka si bo tin un tráfiko hopi drùk. Ke men kompará ku henter Merka tin mas ku shen avion ta bula pa dia riba nan. Ke men e tráfiko ta hopi drùk plus e parti communication bo ta keda tende avion ta papia. Ke men esei ta un parti ku lo ta hopi otro kompará ku aki banda nan. Kon bo mes ta prepará bo riba e parti ei, e parti drùk? Riba e parti drùk mi tin un un site di live ATC kual mi ta skucha torennan di Miami ki men rònt mundu mes. Anto ora mi skucha nan mi ta tende tur lokual ku e pilotonan ta papia. Anto mi ta tende skibi pa mi keda kòrda ki nan a papia bai otro toren tambe ki men skucha tur lokual nan ta papia. Plus na Boneiru nan mi ta skucha toren na kas ki men. Djasina bo ta keda trin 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 bo ta siña algu djasina tambe. Bo ta skucha toren na kas? Korekto. Bo por skucha tur toren via e site di Live ATC bo por skucha toren rònt mundu. Asta na Dubai mes tambe. Anto kiko asina bo por skucha? Bo ta skucha ora e toren ta papia ku pilot òf pilotonan ta papia ku toren. Keme ora duna nan clear pa take off, keme pa lanta of clear pa land, eseinan. Tur kos, tur parti bo ta skucha. Den e region aki mes bo no por mane siña algo asina pa bo prepara bo mes pa un shelu hopi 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 druk, un trafiko druk den avion? Si, bo por hasi keme e parti di lisensia. Por ehempel? E parti licencia di private pilot bo por hacié na Kòrsou tambe si, pero esei ta mas bou di Hulanda kompará ku Merka, ke men ta mas hulandes ku merikano. Anto ya ami ta den e parti mi ta preferá Merka mas tantu. Dus pa idioma ingles? Korekto, si. Kisas un pregunta comprendele bon, Con bo mayornan a reacciona cu bo kere bira pilot mirando cu, ya, tin accidente tambe aereo? Corecto, si. Con nan a reacciona? De mi parti, Tòg mi no haña un un laga bisa un mal reakshon di nan ki men tòg e tabata hopi bon. E tabata hopi kontentu ku mi a skohe e e parti di piloto mes ki men. Mi welanan tambe ki men tabata hopi kontentu. Anto otronan, bo amigunan? Mi amigunan komo piloto, hopi di nan a konsehá mi pa bai e skol. Ke men di nan tambe mi a siña hopi. Ke men oh tin basta kos ku tòg dor di nan tambe ku mi ta kamin ku mi ta awe. Dor di e estudio aki kon bosan ta siña pa minimalisá esaki pa mi kisa ta mayday mayday bo tin ke bisa ora avion ta kai, tòg? Korekto, mayday mayday. Pero kiko bosan ta siña pa evitá pa un aksidente aereo por ehèmpel? Ya bo ta siña kon pa komuniká ta bisei e eksamen di communication tekemen. Pa bo siña kon ta komuniká ku toren pa bo sa ki bo tin ku hasi ora toren bisa bo algu. Esei nan ta pa loko bo ta kon yega banda un airport tin ku komuniká ku toren promé. Esei ta e parti mas importante pa un style pa e parti di aviashon. Pa mi haña i e televidente tambe haña algu konkreto, ban kue un ratu pasobra bo ta tin un solo biahe, esei ta nifiká, ta kon yam'é na ingles? Solo flight. Solo flight. Si. Tene e pregunta ku mi a bisa bo ei pa nos haña un bista konkreto, nos ta mirando tambe imágen awor aki ku bo mes a filma tambe ku bo selular, bo solo flight. Ki temporada bo a seli anto kiko kon e kombinashon komunikashon a bai? E solo flight mi a hasié na dieskuater di yanüari 2018. E parti di komunikashon bai hopi bon. Mi no tabata tin niun problema. Promé ku e solo flight si ke mi na desèmber 2017 ku mi a kuminsá train mas tantu praktika ke mi ora mi ta bahando na Kòrsou si mi tabata tin manera un tiki miedu pa papia ku toren pero Despues e medio e miedu a kita tiki tiki. Anto ya mi solo fly mi no tin problema si no. Ok ban ban kuminsá na A nos ta por nos ta kaba na Z den sentido ok un dia asina kon el a bai dus bo mester a bai avion bo mester a kontrolá. Korekto si. Stap pa stap si. Mi a bin mi ya mi ora mi a yega airport mi mes lo a bai ariba tra mi flight plan cual bo mester haci prome cu tu pueblo pa toren sa den cua cua region bo ta bula unda unda tur bo ke bai bo ta riba Boneiru so bo ke keda bula of cu bo ke bai Corsou tur eseinan bo mester yena den bo flight plan anto. Anto si bo ta yena riba papel of riba computer? Corecto bo ta yena riba papel anto bo ta duna e tradunan na fio nan ta mail e pa toren. Ok. Den ke men den bo fly plan bo mester skibi kua avion bo ta bai kuné, So kuantu kua avion bo bai persona. kuné? Nos ta papia dje solo Mi fly. solo flight mi a bai ku November one nider eight four two, kual ta e avion di Falky Aviation Bonaire. E ta esun kolor blanku ku liña hel asini, pero awor aki e ta bisa ta spuit pa nan kambia e kolor ke men e kolor no ta bai ta meskos ku temporada ku mi a pasa mi solo flight. Ok, anto di mes Kuantu hende tabata abo so? Ami so, si. No, e prome ke men e dia ei riba dieskuater januari 2018 mi a bula un vuelo ku mi instructor prome pa e check kon tur kos ta, ku mi so por bul'e sigur sigur. Mi a hasi dos touch and go ke men di ba riba pista bole lanta. So despues di e touch and go nan el a puntra mi ku mi so por, mi di ku ne sigur mi so por, anto einan el a laga mi so bai ori. Ok. Dus pa entrega e e formulario ku bo a yena, anto ora ei laga nos bai mee ku bo bai ku bo instructor kaba, pero e ora ei bo so a bai, e ora ei kon nos sigui sigui mira, bo a sigui kana bai riba e pista, bai wak bo avion. Yega avion, mi kontrola e fuel, ke mi check fuel, ku tin sufisiente fuel, check zeta, check e tayernan, tur kos rondó di avion promé ku mi sali, ken pa mi ta tin un vuelo safe. Despues, bo mester a ba drenta, peg'é. Ah, si, ora ku mi drenta start e ta pon start e avion, ke men sigui tur instrukshon ku bo ta haña riba un papel, un checklist, pa bo sigui tur Kua por ehèmpel? Ki tin riba e checklist por ehèmpel eksakto? Riba e checklist tin tur lokual ku bo mester hasi pa start e avion. Ke men bo tin ku sigui nan stap pa stap, anto te ora bo start e avion anto komuniká ku toren pa bo haña bo. Pa tur mi saba kiko tin ku hasi pa bo bai lanta e avion eri. Kiko asina tin riba e checklist spesifiko? Riba e checklist bo ta kuminsá ku ya bo tin ku check. Ta bo tin ku wak promé ku bo tin e yabi den avion, so e avion chikitunan ta yabi nos ta usa pa start. Bo tin ku pega bateria keseinan, chèk si tur kos ta bon, pega e lusnan, wak ku tur lus rònt di avion ta traha. Dus basta un par di kos bo tin di Sí, hasi. tin basta kos pa hasi, sí. Anto na un momento bo a hasi tur eseinan kon. Spesífiko ki bo mester a komuniká e solo fly ei ku toren por ehèmpel? Pasobra tan tempu a kuminsá kore kaba tò ni òf komo tin ku wak? Komuniká ku toren ya ora mi kaba di bula ku mi instructor ku mi bisa nan ku mi ta ready pa bai hasi mi vuelo atrobe. I nan a bisa mi ku tur kos ta kla mi por lanta numa. Ora mi a lanta mi a kon keda den bisindario di airport mes kon bira bin bek. Mi a touch and go tres bia anto despues a hasi un full stop kual ta a keda riba pista ora. E touch and go ei baha i subi ta e maneranan mas e momentonan mas dificil di un piloto? Si si si. Ya ami komo mi prome vuelo mi so e ta. Un tiki otro plese ta tiki dificil. Pasobra ki bo a sinti? Ya, bo ta sinti, ya, tin bo ta sinti mane bo ta contento pero djei nan mes kidou pa nada no bai robes. Primer e ta algo un tiki straño den e momento ei. Pasobra ora bo ta, por ehempel, subi, ta ki bo tin ki paga tino kuné komo piloto? Ora mi ta subi mi tin ku paga tino, mane mi lanta tin ku paga tino pa mi keda riba e kamin stret bai alto. Anto ya, despues di sinku shen pia ku mi ta bulando mi tin ku mi ta punta tur ora ma mi kita bai links anto e ta ke konfirma mi mi ta kita bai links ora. Anto ora di baha ki bo tin ku paka tene ku ne pasobra ami komo pasahero ta. ta ègt tene e fatin bia. Sí, ora bo ta biniendo bo ta bisa toren kon leu bo ta, anto e ta bisa bo si tin avion bo dilanti e ta bisa bo òf si pista ta drùk tambe e ta bisa bo òf ya si tur kos ta oke e ta duna bo clear pa lènt anto bo ta pon lènt ora. Anto si tin avion bo dilanti ki nos tin ke imaginá nos mes si si? Si tin avion bo dilanti sea e ta bisa bo hasi un 360 ke men draai rònt te ora e bisa bo bèk òf dal un ròntchi. Bin bek. Ok, un di e videonan tambe ku bo a manda ta parti anochi. Korekto, si. Esei ta difísil? Anochi, mi promé bia tabata un tiki difísil, si. So esei laga atrobe na esei ta parti di e instrumentonan bastante ki mester. Bo tin ku keda ègt focus kuantu kon altu bo ta bulando, kon ki speed bo ta usando, keseinan. Wak bo ta bulando straight riba e ruta, tur esei bo tin ku wak. Anto ku ken bo tabata ta e dia ei? E dia ei mi tabata huntu ku Erwin Gosepa. Anto pasan dos a baha e pista? Korekto, si. Pasobra esei nos por mira awor aki riba imagennan. Anto, pero kon bo a sinti bo ora bo staba baha? Ora e prome bia tabata, e tabata algu straño di mes anochi. Bo ta wak bon ki manera den dia ku bo ta wak tur kos rònt di bo men e ta algu hopi otro anochi kompara ku den dia. Kiko extra mas bo tin ke paga tino kuné aparte ku toren kaba ta bisa bo tin avion dilanti bo of patras bo bo tin ke trae un ròntchi ki otro esaki ta kon otro tòg e ta ku den dia? Ke men pa paga tino ku trafiko anochi? Ya, bo tambe por, bo tambe por paga tinu dor di wak riba e, ya, bo ta wak e lusnan afó. So, avion mayoria bia, òf laga bisa avion ta un lus kòrá, un lus bèrdè. Ya, bo ta wak nan kon e tráfiko ta bulando tambe di bo mes. Anto, ya, bo ta paga tinu ku eseinan kon di bo mes. La bai si. Bo a manda algun piesa tambe pa nos? Korekto, si. Di kua Drake, toch? Drake, korekto, si. God's Plan? God's Plan, anto mi a manda tambe. Bo a manda mas, bo a manda French Montana tambe, pero ban ban riba God's Plan. Kon bin e eskoge aki? E letranan ku Drake ta kanta pa mi nan ta hopi bon i men e kon feel e letranan anto ya e e e manera ku la trese e kantika dilanti kual ta ya di e pa bo mira di e riku ku e ta el a kana parti semper e hendenan di menos tòg i men e nan mi haña hopi bon di dje ke men pa ami ya e kantika. Di dje meresé un kantika di aña na Merka. Awor e ta riku, abo a skohe pa felis. Korekto. Abo tambe lo ke parti tantu sen asina? Ya, si mi si mi logra yega n'e sen, ya mi lo yuda pober. Òf mi lo yuda esnan di ménos ku tin den men. Pa mi no ta problema ke men. Mi lo yuda si. Awor den e videoclip aki tambe ta tin un par di palabra fuerte ta bin dilanti. Mi no sa ku nos por pas'é na televishon pero ki bo mes pensamentu ta pa ya si tin palabranan fuerte asina den un un piesa, den un rap? Ya e palabra fuertenan. Bon ya mi sa e mi sa di e rapper dikon e palabra ei pero ya tòg ami no ami no ta focus riba e palabranan ora ami ta tene kantiga aki men ami ta focus riba e letranan mas positivo den kantiga. Ya tin hende ta bisa ya ta realidat ta ekspreshon di libertat pero ya mi ta kere sa di bo. Dus abo ta gewoon focus riba. Sí, riba e letranan mas positivo. Mas positivo. I don't wanna die for them to miss me. Yes, I see the things that they wishing on me. Hope I got some brothers that outlive me. Patras di nos awor aki e wera manera sera. Korekto. Anto mi ta puntra mi mes komo piloto ta kiko bo lo mester paga tino pa algo asina? Anto kon e komunikashon ta bai ku toren pa algo asina aki? Den e wera aki e komunikashon ta normal pero mayoria piloto ta prefera di no bula den e nubia asina kimen. Sea bo ta kambia di ruta òf bo ta bula mas abou òf depende kon e nubianan ta bo ta bula mas ariba tambe ku e nubianan. Kon bin no den e nubia? Ora bo drenta e nubia e avion ta drenta den mas turbulensia ku normal ke men ta keda sakudí pasero ku bo ta bulando ku paseronan tambe nan tin chèns bira nèrvioso ki ta pasando keseinan ke nan ta preferá di ménos ke men hala fe den nubia mas tantu ku ta posibel. Ban bek pa e pa Drake God's Plan God's Plan bo ta religioso? Si, si, korekto. Esei tambe ta yuda bo den bo soño pa bo logra? Korekto, si. Kon esaki ta spesifiko? Kon bo ta praktika esaki spesifikamente? Ya, e parti di religion ya mi ta purba na bai misa laga bisa ora mi por mayoria bai riba djaluna riba djadumingu sorry anto ya orashon tambe esei ta hopi importante ku mi keda sin bai misa mes e orashon ta mas importante ke esei. Anto ki bo ta pidi Dios? Ami den mi orashon mi ta pidi ya pa yuda mi ku tur lokual ku mi ta hasi positivo. E parti negativo nan laga nan keda leu fi mi, ke men pa mi keda riba e bon kaminda anto pa mi logra mi metanan. Un otro piesa ku bo a manda tambe ta French Montana ku Julius Caesar. Julius Caesar, si, si. Bo por splika un tiki mas di e piesa aki? E piesa ya. Esei si nan ta, ya, esei ta algo riba un otro un tipo di i men esei no ta un algo positivo manera Drake a trese dilanti i men God's plan ke eseinan pero e ta mas parti normal bisa ora mi sali chill riba ke men sali chill bai fiesta ke eseinan pa mi e kantika ta esun ku mi gusta tende mas ke men Kon bin? French Montana ya ta un di mi artistanan preferi anto pa ami esei ta un di e kantikanan. Un di e mihó kantikanan ku el a saka den henter su karera. Sí. Paso e letra òf bo por bai un tiki mas profundo di loke ta kanta, kiko su mensahe ta, kiko a toka bo? Ya, den parti di e Julius Caesar, ya. Pues Julius Caesar, si. Ami, ya, e riba e kantika mi no a focus masha riba e letranan, mi ta tende nan si, pero pa mi mas tantu e style ku e beat ta dal, anto e style ku su flow tabata ta riba e kantika ei, pa mi e tabata un di e mihónan di dje, anto komo ku e ta un di mi artista favoritonan mi ta tende kasi tur ora. E artistanan favoritonan aki, por ehempel tambe Drake, ki influencia nan ta tin riba bo soñonan? Drake, Influencia, no ta mira masha, pero ya e parti, ya tin ora bo ta tende music kon pa relaha bo mente, anto ya pa ami nan ta nan kantikanan ta esnan ku ta. Ku bo gusta mas tantu pa relaha. Pero tin otro artista of otro piesanan ku ta tin ke ber of ta influencia bo soño, dus duna bo pep, motivacion of inspiracion of algo asina? Si, ya, si, si, tin a diga si. Kua? Mi a tende manera un di Bachelais ku ta kada bia, e kantika ta bisa kada bia ku mi kai lanta bek, mi ta lanta mas fuerte ke eseinan, ya eseinan ta motiva mi tambe. Pa bo sa di ora bo algu bai malu mes pa bo ta mas fuerte despues ke esei. Paso durante bo soño aki bai yigi kai? Ya, ta tin un momento ku bo mane den kuminsamentu bo bisa mane no. Esaki ta manera algu difísil di loke ku mi a spera, pero despues dor di keda siña mi a bin kapta nan mas fásil, anto e soño bai mas lihe ku mi a spera. Kiko asina ei? Manera e parti di ground school mi mira tantu buki ke eseinan manera ami la pa bisa fèl ami ku un hende ku no gusta lesa masha ke men den e parti nei mi manera haña un tiki straño pero despues tur kos a bai bon tòg. Paso kon bo ta superá esaki pasobra bo ta tende hopi biaha tambe hendenan aki banda nan no gusta lesa. Korekto si. Kon bo ta superá esei? Kon bo ta logra esei? Mi ta, ya, ami den mi, ya, ku ta algu ku mi ke logra, mi ta purba na lesa numa mas, mas tantu ku ta posibel pa mi siña mas di mi mes, pa ora mi ta den e situashonnan di, laga bisa di avion keseinan, pa mi sa ki mi mester hasi den kasonan di emergensia keseinan. Anto, e partinan riba youtube tambe mi ta subi wak e historianan di avion, manera avionnan ka kai na Merka keseinan, na lugarnan afó, kimen. Dikon nan a kai pa mi siña mas tantu tambe ku ta posibel kiko ta e motibu ku e avion kai pa mi sa mas o ménos den mi situashon tambe ke mi por hasi so bo no sa nunka ki por pasa. Finalmente kon bo soño ta terminá? E soño e soño ya mi ke pa mi yega na mi commercial pilot anto bula pa kualke kompania. Stennet Gulu danki pa entrevista aki anto exito ku bo soñonan. Danki. Mi tin un meta den bida, mi tin un rason pa biba. Mi tin un soño, bo tin un soño, nos tur, hey, tin nos soñonan. Mi tin un meta den bida, bida, mi tin un rason pa biba. Mi tin un soño, bo tin un soño, nos tur, hey, tin nos soñonan.